rain. Jejeḷā ke awa kein ad eṇ rej jab eṃṃan kōtōn. Ej kab jinoin. Jab inepata bwe ej kab jinoin. Jej katak jān jinoin. Kaṃṃoolol ro raar bōk kuṇaer im joḷọk iien ko aer im kobatok āinwōt likao rein raar ṃool, aolep kōj kajjojo rein otemjej raar eọroñ kūr eo im itok ñan iien in. Ej kab juon iien eo aiboojoj, jejeḷā lale weather eo ad eṇ ejjab bar eṃṃan. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ededeḷọk ta eo kōn ad plan. Eñin ej pojak ñan ad kōjeṃḷọk men otemjej ilo iiō in 2016. Jen wōnṃaanḷọk im jar im kōjeraaṃṃan men otemjej. Ṃōñā, ṃōñā, iien in. Iien in ippān. Ñe wōnṃaanḷọk im tōl kōj im jar. Jen jar. Ilo bar juon alen kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃoktata kōm kōṇaan kile eok iṃaantata Irooj Jisōs Kraist. Kōn ke kwōj Anij in men. Ña ij jar kōn aolepen baaṃle kein, eḷaptata rein nejim kab rein jibum im ear kobatok ippān doon. Koṃṃool kōn karōk ko aṃ Irooj, ejjeḷọk am maroñ in. Ak kwe wōt kwaar karōk men otemjej. Ña ij jar kōn iien in. Eḷaptata ṃōñā kein im dān kein limōṃ Irooj Jisōs, ña ij aje wōt. Kaṃṃoolol eok bwe kwe wōt kwōj Anij ñan plan e men otemjej. Tōmak bwe juon iien juon raan enaaj eṃṃanḷọk Irooj Jisōs Kraist kōn karōk ko aṃ. Eñin kōmij jar bwe ilo am naaj ṃōṇōṇō im ṃōñā ippān doon Irooj Jisōs Kraist, kōṃṃan bwe kōmin bar jepḷaak kōn ṃōṇōṇō. Kōṃṃan bwe kōmin jab kabūroṃōj eok, kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Āinwōt ña ij aje wōt tebōḷ in bar juon alen kōm wōt kajjojo. Āinwōt ña ij jar im ba koṃṃool. Amen. Amen. And let me include, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. In Jesus Christ, I thank you for this meal and all my friends that I work with. I love you all, and thank you for inviting me, and thank you for this beautiful scenery and all your blessings. In Jesus Christ's name I pray, amen. In the name of the Father, and the Son, and the Jesus and the Holy Christ, amen. Hello. Father, Son, Holy Spirit, in Jesus Christ's name I pray. Hello, tōña joke. Tita bi joke. So cute. I'm so cute. I thank God every day. I don't have it here, only here, but I have it in here. And that's Awesome. We have to show Marie that she's in the world. She really wanted to come. But she had to go to court for her twins. Twins. The mother-in-law has her baby. Yeah. Don't move. ippān men ko. Bake men ko, banana bread. Dirty in there. Eñin ej supervisor an center eo. Ituna bajjek. My friend said they need a ride after me. One just lives close to us. And then Lori, go get a Clorox wipe and wipe where you put it. I thought you were gonna do that. I'm like, oh yeah, me too. Tuna, bottom-up etan pilej kaṇ me doulul kaṇ ilo wa eṇ. Bwe ñan etan kōṃṃan ekkā ñan. Errā ilo plastic eṇ. I'm not, bro. I'm a straight lady. Ṃōttan cake. Eo, an ekaṇ, an ekaṇ men ko. An ekaṇ. Oh, sorry.